Монголи, Беларуҫ тата ҫӗршывӑн 25 тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ 117 вӑйлӑ хӗр Раҫҫей кубокӗнче тупӑшрӗҫ. Улттӑмӗш хут иртрӗ вӑл. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем 2 кун кавир ҫинче тар тӑкрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн пыракан ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне 7 пике хӳтӗлерӗ. Беларуҫ тата Монголи кӗрешӳҫисемпе пӗр тан ӑсталӑх кӑтартма тиврӗ вӗсен. Пирӗн хӗрсем, спортсменсем пултаруллӑ, маттур, кам вӑйлӑрах финала та тухма пултарчӗҫ. Вӗсем паянхи куна илес пулсассӑн 2020 ҫулта Олимпиадӑра Японинче, Токиора хӑйсен ҫак спорт вӑййипе ҫӗнтерсе Олимпиада призерӗ и чемпионӗ пулса килмелле. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр вӑя та шеллемесӗр хуратпӑр, майсем туса паратпӑр. Тренерсем валли те, спортсменсем валли те шанса тӑратпӑр. Вӗсем Раҫҫей Федераци чысне ҫавна сыхласа килессе шанса тӑратпӑр тесе каласшӑн. Малтанхи тупӑшу хыҫҫӑн пирӗн икӗ ентеш финала лекрӗ. Вероника Чумикова Тутарстанри Светлана Липатовӑпа пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн кӗрешрӗҫ. Тытӑҫӑвӑн юлашки минучӗ татса пачӗ хӗрсен шӑпине. Канаш тӑрӑхӗнчи чӑваш хӗрӗн хирле выртнӑ чӗркуҫҫийӗ суранланни малти вырӑна алран вӗҫерттерчӗ. Курма килнисем ентешӗн ятне тӑвӑллӑн кӑшкӑрни те пулӑшмарӗ. Алена Тимофеева вара финалта 65 килограмлӑ виҫере Монголи хӗрӗпе тупӑшрӗ. Темле тӑрӑшсан та ылтӑн Чӑваш Ен пухмачне лекеймерӗ. Хальхинче чӑваш пикисем икӗ кӗмӗлпе савӑнтарчӗҫ. Раҫҫей уҫӑ кубокӗнче чи вӑйлисем хӗрарӑм-кӗрешӳҫӗ сӑнлакан пуканеллӗ пулчӗҫ. Ушкӑнсен йышӗнче малти вырӑнсене Мускавран, Красноярскран, Дагестанран килнӗ спортсменсем ҫӗнсе илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев, Борис Андреев.